Bugün biz Arzalamıza geldik ya. Hasan'ın kadesi. Arzı. Arzıya geldik misafirlik. Baş bakın ona. Ne? Hatice. Öyle. Alana geldik bugün misafirlik. Bahçesaray tarafına. Бұлар юрейлер, әвде отырмай істемейлер олар. Оларын әвде еші ек. Бұл тарафта дағылар пек дүлбер көрінде. Бізім құрман тарафында дағылар ек, өле? Молодец, ама молодец. Е, Асан, бізім тарафымызда дағылар ек дейм. Бізде әрші көріне. Бұл тарафта есе әр тараф дағы. Селям алейкум. А мен көрмедім, мен ол ұрлықтарым. Сау. Байрам шерифіңіз мұбарек олсын. Әле қызым? Жоқ. Жоқ екен ол. Софиджик. Насыщи. Бай, бай, бай. О, тек, макияжын да япты басынды. О, бұтан қайы. Сияжик, ей сия. Есенен қолымы өпеген әлі бұл? А мені өпмені? Йоқ, менде тек Сафие. Менде тек Сафие жек. Севда өпті мені меніміз. Менде бақарықтында. А Мерием? Мерием өпті өні біз вердік Асанмен бірлікте. Ке бұл? Сафие жек, ма бұл сенің. Өпен балар ақша алажақ. Өпменлер алмайлар ақша. Бұл сенің, да? Не мой. Сен өпеген мен мен? Бақ, сен. Өпеген? Бақ. Не айта жаңыз? Бақ, сен. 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 Өпеген мен? Қайырла жан? Байрам? Шерпіңіз мұбарек отынай. Ма, бұл сенің. Сақыл. Прикиньте, верно, да? Ты сын, я шей, Саша, я шей. Она как? Она как? Она как? Он баба как? Тек сервин хал. Тек сервин хал. Ома айтты. Ома айтты. Ома айтты. Да, это твои, твои. Айтты башка, опты башка. Или арзы? Так. Аласы, біз күчік олғанда, сен білесі насы байрамлары бекілер едік? Чүнкі байрамларда ақча верілер, еді таңырлар, сен білесі? Сұлтанды бәсілді. Біз өле бекілер едік, не бақыт байрам келеді? Ана біз ақча қызына жамыз. Сен олар үйірмейлер, да, біле малилерден әлі өмейлер? Үйірмейлер. Маралар, маралар. Мышичих? Мышичих? Не дорога за мыших ларха замыли? Без мышичих? Пупик мыших лар себе бухачих без ех за. Мыня, мыня, мыня. Айт хазам. Гузельчик. Кетер, кетер, сиярчик. О, бурну берди. Емшачик, Олег, Гузельчик. Гузельчик, кивы, емшачик. Олег, Гузельчик. Мышичик, вода, вода синяя хорхай, улегазым, ехазым, хорхай синяя, налегазым. Только бурну дебель, баха, и ништяй там. Аласы кикати. Тиме нас мышиха, тиме, мышиха. Мыших тиме. Сейчас зона такая, тиме. Тиме. Олмай, де, Гузельчик, олмай. Олмай, де. Сеня, Гузельчик, сиди, хастерир. Олды, олды. Спасибо. Тұстажақ мұшаға қалба, тұстажақ. Хачты мұшаға ол, хатиже тұрнар. Тұрнар, яңын, не бас чықты. Ханда хачты мұшаға? Бақ нас көпек, Гузел. Бақ көпек нас, тоқта көпекі да чықара. Гузел, бақ нас көпек.
Балабан купик. И? А да не купиган? Купиган надо не? Барон, а? Барон надо. Селам барон бу? Атаман, бу атаман. Атаман, барон башкайды. Барон балабан жейді. Барон балабан жейді. Молодец, молодец. Олды, олды. Вар ерде, вар, олды. Вар ерде. Курезым бұна нас дағлар көріне. Бұл бақшы сарай тарафы өлі. И тұрнамасын, сияр тұрнамай, ек? Тұрнамай мүшіжің? Ода мүшіғ. Қанда мүшіғ? Көсір, көсір. Бар ма, бар ма? Бар ма? Қанда мүшіғ? Қанда мүшіғ? Қс-қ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 с